Tier lista organów wewnętrznych. Mózg. Z mojego doświadczenia wynika, że nie każdy go ma. B tier. Serce. Oszustwo, bo nie wygląda tak jak emotka. F tier. Nerki. Filtrują krew, wyglądają jak fasolki. S tier. Żołądek. Trawi pokarm, a poza tym to nic. D tier. Wątroba. Ponad 500 funkcji. Ile? A tier. Płuca. Mogłyby być symetryczne, a nie są, ale na plus na to, że można oddychać. C tier. Pozwólcie, że nie będę ruszał układu rozrodczego. A to była